Fyrirtækið Örtækni er verndaður vinnustaður í eigu Öryrkjabandalags Íslands. Þetta er mjög áhugavert fyrirtæki og ég spurði Hartmann Guðmundsson út í reksturinn aðeins. Hérna er starfsemi fyrir Öryrkja og þetta er vinnustaður fatlaðara, þannig að það eru 18 starfsmenn hérna sem eru flestir fatlaðir. Og við erum með mjög margþætta þjónustu og vinnu hérna, þannig að við erum með Fyrst og fremst það sem að snýra kúnanum og snýra út á við eru 12 kaplar af ýmsum gerðum við framleiðum mikið, netsnúrur í 13 litum, í alls konar lengdum bara eins og kúnin vill og svo erum við með góðan lagar líka. Það sem að þetta nýtist rosalega vel í tengiskápum. Inn í einu tengiskáp eftir með margs konar kerfi, þú ert með eitthvað öryggiskerfi sem getur haft í rauðu og þú ert með almennt notendakerfi sem getur verið grænt, þú ert með síma sem mjög oft í bláu. Og svo ættum við server eitthvað tengingar í einum lit og þetta er mjög sniðið svo kemur á skápnum, það engar flækjur, það allt í réttum lengdum og þú veist að það má ekki snerta rauða en þú mátt alveg reyfa við þessu græna og vixla því en það einfaldar mjög mikið alla vinst og alla notkun. Og svo eruðu með þessa verslun hérna? Við erum með verslun sem með kapla, við erum rosa góðan lager af köplum og það sem að menn ekki með að lager yfirleitt. Að það að segja ekstra langir kaplar í alla gerðar af skjáköplum, mismunandi langir, mismunandi tengjum, alls konar millistengi fyrir það, USB, Firewire, hvað þetta heitir alls saman. Ég verð að sjá líka þess að hérna, þeir eru með þarna lyklaborð og mús. Hvaða tegund af lyklaborð með þetta? Þannig komið ein önnur gerð af því sem við erum með. Fyrir utan kaplana og tölvu tengilegt ímskonar, þá erum við með svona tölvubúnað fyrir fatlaða. Það sé að við erum sérstaklega gerðir af músum og lyklaborðum og ýmsum smáhlutum sem að nýtist fyrir fatlaða, sem er við eigum til lager, tölvan lager og svo sérbendum við mjög mikið og þetta er oft í gegnum Tryggingastofnun eða Sjúkratryggingar Íslands og slík apparat sem að er að panta hjá okkur og það er margt inn í þessu annað heldur en bara við erum með til dæmis dagatal sem við köllum sólarhringsdagatal sem er fyrir það sem eru með slæmt minni og hérna alzheimersjúklinga að þá stendur bara hérna að það er eftirmiðdagur að stendur það er kvöld, það er nótt og þeir óttast ekki alltaf á því hvaða dag og sólarhringsins er og þetta er töluvert mikið nota, það er ýmislegt svona sem að menn viti ekki af og svo er líka annað fyrir falla að það er hugbúnaður sem að er fyrir blindasjónskert allir dæmis þannig að blindir að sjónskerti getur nota tölvun eins og hver annar. Þá er talbúnaðurinn á tölvunni og það er skjá lestrabúnaður þannig að blindir geta gert allt í tölvunni sem að ég og þú getum með góða sjón og svo þeir sem eru sjóndabrir að þá er þetta stækkunarbúnaður ýmiskonar, stækkunarbúnaður og talbúnaður saman, hugbúnaður fyrir lesblinda sem að gera það verkum þeir geta nota tölvuna og láta hann að lesa fyrir sig og breytt letugerð og skannað inn þú veist það sem þarf að lesa og ýmislegt í þeim dúr. Hljóðbókaspilarar eitt sem við erum með líka, sem að það eru mjög vinsælar hljóðbækur núna, eða í þessu Daisy bókaformi sem gerir það verkum að þú ert með bóka á geisladisk eða á minnisköp, setur þið í og þú getur notað þetta eins og venjulega bók, getur fletta ákveðna blaðsíður, þú getur sett inn bókamerki, tekið diskinn úr, setta ný eftir mánuð og byrja nákvæmlega stað á hættir og það notað þetta eins og venjulega bók. Eins og menn voru að nota hérna segulböndin í gamla daga. Sérstaklega eldra fólk, mjög mikið eldra fólk sem notaði segulböndin, slökkti bara og kveikti aftur á sama stað. Svo þegar komið geisladiskarnir þá geta þetta ekki lengur. Það er aftur að byrja á byrjuninni eða að spóla áframaninn að finna hvað þú voru. Þetta verið mjög mikið, blindir nota þetta mjög mikið, blindir sjónskertir og eldra fólk sem verið að eiga erfitt með lestur. Vest niður á þessari tegund bóka sjá greinina Raddir barnabókana. Margir hafa reynt sig við framleiðsluna og nokkrir höfundar orðið afar vinsælir, jafnvel átrúnaðar góður lesenda sinna sem flestir eru fáeinum yngri en söguhetjur og heimsfrægir allt Ísland. Eitt þeirra hefur meira að segja komist inn í vinsælan brag. 15 ára á föstu, 16 ára í sambúð, 17 ára flíkaði mút, hún var 18 ára lamin, 19 ára skilin, tvítug bæld og komin í hnút. Blaðsíða 27. Já, romantíkin, Edvard. Draugar og aðrar annarsheims persónur. Undanfarin rúman áratug hefur hljóðsagna kennt efni og fantasía aukist í bókum handa 8 til 12 ára börnum.
sjálfsagt bæði fyrir erlend áhrif frá bókum og bíómyndum, stig, einn og sem viðbrögð við. Og ég er að fá þessi tæki bara hérna við ykkur. Já, þetta er svona lagervara hjá okkur. En hvað með hljóðbækurnar sjálfur? Hvar getur maður sótt þær? Það er Blindrabókasafn Íslands sem er að framleiða bækurnar í þessum með þessum Daisy í þessu Daisy formi sem er svona nokkurs konar skel utanum til þess að hægt sé að leita og setja bókamerki og annað slíkt. Og það er mjög sniðugt. Þessar hljóðbækur sem eru að selja í bókabúðum í dag, þær eru ekki með þessu formi og þar af leiðandi er alltaf menn þarf að klára bókina einu eða setja bara pásu sem þið geta byrjað aftur. En hérna, þú sagði mér á þannig að þið eru með svona tölvuviðgerir líka. Já, við erum með tölvuviðgerir, allar almennar tölvuviðgerir og allt sem því tilheyrir, þar með uppfæslur og við erum ekki að flytja inn tölvubúna sjálfur en við erum í samstarfi við aðra innflytjendur og erum með verð á hérna, hluta góðum verðum. Og við höfum töluvert verið náttúrulega inn á þessum markaði hjá fötluðum. Við erum með vinnanir ódýrareldur en gerist að gengur og við höfum verið að gera ólíka töluvert fyrir sjónstöð Íslands sem hét áður heitir núna þjónustu og þekkingamiðstöð fyrir blinda og sjónskerta blinda sjónskerta og daufblinda einstaklinga heitir núna í dag. Við köllum hana bara miðstöðuna og þannig að það er alls konar hugbúnaður fyrir blind og sjónskerta sem þarf að sitja upp á tölvurnar og það er eitthvað ekki gangi og ekki lagi og svona, þannig að það kemur til okkar. En svo eru bara með almennum menn koma hérna bara inn á götunum með tölvurnar og við réttum þeim. Segðu mér hérna, ég sé að það eru svona eins og þetta sé, hérna eru menn að vinna við loðningar og annars slíkt. Hvað er verið að gera hérna á svo borðum? Hérna er nú svona meiri tæknivinna. Hérna erum við með það sem við köllum áröðun á prentrásakort. Með kort sem er bara aukt alla íhluti og við röðum á. Það er eins og við erum bæðum í vélbúnað og svo líka handáraðasum, mestuð orðið í vélum sem er raðað á, lóðað í vél og síðan eru frágangur og test og svona. Þetta er svona hátækni vinna í þessu sem að runni engin annar er að bjóða hérna á Íslandi. En að því við gerum þetta bara fyrir, við erum náttúrulega með okkar fasta kunna. En það er enginn sem býður upp á þetta, það eru fleiri aðilar að gera svona bara fyrir sig, eins og Maril til dæmis, en er enginn að gera svona bara beint af götunni, sem maður segir. Þetta er vélin sem var að segja fyrir þessa kort sem eru handáraðað eða véláraðað og þetta er vélin sem raðar á. Það er að segja að hérna koma kortin inn á endanum og koma hérna inn og þetta er það sem næri í hlutina, þetta er allt í hlutir hérna sem maður sér hérna á. Þetta kemur hérna, tekur í hlutin, fer með hann á réttan stað, skellur hann niður á kortið og svo koll á kolli, tekur hann ákveðna odda hérna eftir hvaða í hlutur er. Það eru mismunandi og þetta nota sogkraft til þess að soga þær upp, þetta er fyrir stóra rásir til dæmis. Og svo hérna með hann er fyrir alveg pínu lítið, alveg örlítið gati hérna á endanum sem er fyrir minnstu í hlutina. Og hún næri þetta allt sjálfvirt og hérna. Og þetta er allt náttúrulega bara programmerað í tölvu. Og þetta rennur eftir færibandi hérna út hinum einn og áfram svo inn í ofn hérna sem að bakar við bara hita ofn, við bakar eftir ákveðnum formúlu við bræða tinið og íhlutin festast á og kemur út hinum einn. Þannig þetta er svona framleiðslu lína hjá okkur sem er í gangi alltaf annars lagið og það sé og niðurstaðan af því eru má ég sýna þér hérna kannski. Hérna eru með íhlutum sem eru bæði þetta til þess sem er gert í vél og þessi litlu sem eru hérna ofan á þessi hitti þarf að handáraða sem er ennþá alltaf laust hérna og þetta er að loða. Þetta eru í DNG handáraðavindurnar sem eru framleiddar á Akureyri og við klárum þetta hérna vantar eina rás til þess ofan á, hún var ekki til þannig við þurfum að sitja hérna eftir á. Hérna kemur tengi, hérna kemur eitthvað þéttir, það kemur eitthvað dót hérna undir það og síðan testum við til þess að sjá hvort það sé í lagi. Hérna koma risastóri dræjakar og niðurstaðan er svo að þetta fer norður, skellt í handáravindurnar og verður komið í vor í gagnið. Þetta er svona hluta af því sem við erum að gera, eitt af þeim verkefnin sem við erum með og búin að gera í mörg ár og hefur virkað rosalega vel. Þetta er svona kringlandi lausn á þessu.
varlega með það að þetta detti ekki úr.